Næst á dagskrá einhyrningurinn Kalli, leikrættir Edda Heiðrún Backman. Hey, Kalli! Hey, Kalli, vaknaðu! Já, Kalli, álappalega dauði blei vaknaðu! Ógvið þið, það eins gott að þetta sé mikilvægt. Skýðulof engið. Nei, Kalli, við fundum kort að krása kletti. Krása klettur, Kalli. Já, Kalli, við ætlum að krása klettin. Komdu með, Kalli. Já, Kalli, það verður ævintýri. Á vit ævintýrana, Kalli. Já, krása klettur segi, ég ætla bara að fara aftur að sofa. Nei, Kalli. Verður að koma með og krása klett. Já, Kalli. Toffi tindur. Þetta er óðal sætu og gleði og gleðskaps. Hætt að hoppa á mér. Krása klettur, Kalli. Já, krása klettur. Þá það ég skal fara með ykkur. La la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Með niður þetta kvak. Okkar fyrsta stoppur hér, Kalli. Og guð, hvað þetta? Þetta saltani, Kalli. Kingi magnaðu saltani. Hann vísar okkur veginn að krásaklett. Þið gerir ekki grein fyrir að það engin svo kallaður krásaklettur. Skömm sé ótrúðum. Skömm. Skömm. Nú já. Hann hefur talað. Hann hefur vísað okkur veginn. Hann sagði ekki neitt. Það er bara yfir þessa brú, Kalli. Þessi töfrandi brú. Eins og bifröst. Er ég svo eini sem er núna þakinn í flísum? Við ættum ekki að vera á þessu spýtnabraki. Kalli. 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 Ég bókstaflega hér, hvað viltu? Við erum á brú, Kalli. Við erum komnir. Jæja, hvað veit ég? Krásaklettur er alvöru. Krásaklettur, krásaklettur, sykurinn flæðir mínar æðar. Farðu inn í krásahellin, Kalli. Já, Kalli, farðu inn í hellin. Berðu augunin döfrandi undur. Sko til, takk en nei takk, ég ætla bara að vera í hellin úti. Þú verður að fara inn fyrir krásaklettar hellismunnan, Kalli. Þegar slúðin sækir að og eitthvað bjátar ádindu hófunu þínum að hellismunnanum Kræsingana drupa að við sér hvert strá engi vospunu valkrása klettnum ertu hjá viltu sleiki pinna nóa kropp og hnetu topp margt eru mærur sem gleði við til þér ekki væsur mitt sem að fæ sér nammi hér miðpunktur áttar okkar hellir er gummilað og súkulað með lítinn skúf gummistúfur svo ljúfur hið sæta töfra land gattu rakliðis með gottunu í skjónaband bjöllu hringja og klingja frá sveitum út á sand kirsuber og páska exi taka flug hertu hug þá er smug að þú gotti gætist á allan hugsu glæðir lífi hellirinn svo að Kalli þú mátt koma hingað inn þá það ég fer í helvítis hellin skott þetta sé gott far vel Kalli já far vel Kalli Far vel? Hæ, hvað hér og segði? Halló? Hver þar? Ái, hvað gerðist? Það er fjarlæðu um minn nýrað.